Hello bai Sorona. Hey, hi mwnai, hello bai. Bai Corona. O bai norok mare da. Screen share khaimani bai ang phunugwi rwmano. Tei sabo tong sa. Bai laptop bai ya mobile bai no. Thank you bai, bai Corona. On bai Sorona mai da saka. Tai kebo kwrwi da. Bai ang bo tabukno mai chai haio, kwthaisingo bai Malobini live nainai, aboni pore tabuk mai chawi nai phaikha tang. Eko sejna bwthai eko awanduro. Nwngle tamo mai chakha bai? Hello mwnai lesa. Hello bai. Mai da chakha diborni. O ang miya first phaikha do bai live o, ang khe tini khe second time ta. Miya khe amswk borok kwrwi, tini norok phaikha ang belai khusi wngkha. Se nini live naina bagwi se nini kumui no net pack dai rwi phaio. Pack da rwi phaio mwnai. Belai hambai bai, bai nwng miya ani live o phai wngmani ang nono tora phaino phaino hwnwi naisingwi tongkha, tei phailiya. Hwnkhe nwng miya sai manliya na. Ang miya first time edima hwnkhe sai se manliya. Khaina rwngya wngwi tongkha ta, hwnkhe ler thangkha ta. Hwnkhe ko da Mithun phaina hinwi samani khe thangkha. Da BM bo. Arjona sab sabo kebo se abo bwlasa comment khainai kwrwi tai. Chaya khu mwnai. O bai tang chaya khu sa. Bai nwng tini miya ani live nailiya na, ang miya first time phaimani. Bai nwng bo phaidi ang bo join khainani naro. Hello Konika. Like done mora, like done mora. Sanjit on, thank you brother. Nini time se me o bai ang miya tinta o phaida masa, tinta o phaisa manliya. First time ni bagwi aswk khe lerkha, aswk khe lerkha. Time lai thangkha, 3:30 swng thangkha na. Hwnkhe olo dol Bobita ni bo tongo ya diba, 4ta o bo to sajak hwnkhe ba ang bini aro hamnani hinwi nai. Off khai rikha tang miya dati no. Mora Sanjit a gaya. Sanjit new friend join me mora. Konika Debbarma vlog. Ang khe live se khai maya. Tangwi bo bai nwng rwngya da wngwi tong. KK bro. Hello, hello. Nika Debbarma. Hi, Sorona. Ang blue ri rwnai do, norok join. Oh, blue se ang tabuk screen record khai tongma bagwi ang rwse rwngya wng tongkha. Corona jigar. क्या बोल रहा है ये? Hi, Sorona. Okay, bro. Everyone. Sorona Reang. Sanjit bhai. Sanjit, Sanjit, brother नहीं, darling बोला। हाँ, हाँ, darling. Kanika, ang miya saimanliya, im bai miya first time bagwi jotono saimanliya, khwna rogo phai pidi do, 3ta o. KK bro, blue. Bo chen borok dang kha, ang bono saisa manliya, kebo saisa man. KK bro, ang bono subscribe khai rwkha ble. Sarona Dudu Jigar Mora. Yare. Bai, screen record khai tongmani bagwi blue siri manliya, half se manliya wng tongkha. KK bro. Acha, mara lucky. Sanjit, hello, hello, KK bro, hello, hello. Konika Debbarma rwngya no. O bai, o video upload khai da. Plus chino nuk tongya da. Ang nono phunuk nai nai di do. O jaga o no. Yo jaga o no o gulai pwthangwi nai khai di. Konika join me. Ang blue siri mendeng tongkha hwnkhe ba bono. KK bro no. Mora Sanjit. I love you, Lisa. Brother, भाई बहन है, भाई बहन। हम लोग तो भाई बहन है। Bai Corona, nwng tamo bai mai chakha? Corona gulu gulu. Sanjit mulu mulu. Four like done. Uma, four like done. Done hinwi sima ning khana ba. Hambai, hambai. Tini khe phaikha. Miya khe phailiya dukhu wngkha. Tambai mai chakha da BM. Oke, try khainai, khainai di bai, sarik rogo phano khainai di do. Hwnkhe chwng join khaiya na ta. Sali ko bataungi mora Sanjit. Ang tangwi abo da BM nwng screen record da khaikha waisa phano ano kisa sala ang taisa habisi mai nangwi tongkha, blue ri mai nangwi tongkha. Oke, try nai khainai, khainai nai. Oke bai, try khainai di do, support khaio ang. मुझे खाना नहीं मिला, मैं अभी समोसा खा रही हूँ। Tangwi sa bai mui songli da. Mui kwrwi ani tini thokya. Tam mui thokya ba? KK bro join khaimaya wng tongkha. Bai ang blue rimaya wngwi tongkha. Haini bagwi se bai Bindiya nwng tak phaikha nini oko live pai thangkha na ang mai chana thangkha bwla phuru. Hwnkhe ang mai chai phaikha hwnkhe nini live pai thangkha. Hwnkhe ang nono sai manliya. Ang obo khaina nai tongkha hinwi. Nwng biyang twi hamba. Ang screen record khaio live nini do screen record khaimani. Hwnkhe ang khe direct habisi thang manliya wng tongkha tabuk. Saisa manliya ang. Hwnkhe dol Bobita khai ano face phunukdi, face phunukdi hinwi samani ani ko wallpaper o face rijak na ani. Aro video rok to norok nugwi tongo, ang to face phunukya wngya bwle na, ang 5K kakha hwnkhe live o face phunuknai hin tong. Sari kaham, sari kaham bai. Soi jon ase. Cutting tongkha nai do dara. Omono off khai rina nang. Omo to end khaijaknai se, stop khaijaknai se, puilani abo khai. Ang sai manliya. मैं दोपहर में खाना नहीं खाती हूँ लिसा, आपके जैसा चिकना होना है मुझे। Ang khai phungnani se bai, phungnani bithi da tong kisa sade, ano phungna se muchung tongo ang khe. क्या तंगा तंगा बोल रहा है। Ano blue sinti, o bai blue siri manya wngwi tongkha. Bujiliya sadi, tamno bujiliya. Sanjit, Konika join me mora, Konika join khaijaya, oh, join khaijaya na bai nwng bai bo, ang blue ri manya wngwi tongkha do, sorry, ang tamo khainai sai se manliya. Corona block. Back khaiwi tamo swijak naidi aro. Eko do dara bag ya do saka twi si saka twi kwa twi do. Hwnkhe bwtwi bo wng thana si eko hello display over others app, other app. Oro khaikhe off khai rikhe tamo ang saimanya wngwi thangkha. Tamo problem nini sani nini sa bujiya. O bai eko blue ri maya wngwi tongo, ang habwi maya wngwi tongo. Nokno kotor miya blue rijak ya diba hani bagwi. Tini khe ang habwi se maya wngwi tongkha o jaga o screen record khaijagwi. Da Mithun beng thangkha, friend Bobita bo beng thangkha, ang to bini 4ta o hamnai hinwi tongo. Bo phas phaliya. Wngkha tei wngwi tongo da BM nai nai gari kisa. Omo tai back khai se manya. Ang jephuru paina naio, aphuru khai ang try khai nai nai, bwtwi ang. Khai khe joto live off wngnai tini kebono blue nangya. Okay, ang je miya phainai rok bai Bindiya songno simi se blue rijak, borok khe blue wng tongkha ta. Mungkho check khlai di. E bai, habwi se manya ko nwng ani nugwi tongya da screen record komo abo se do. Ani wallpaper se nukjak tongo. Ang habwi se manliya abo wngwi tongkha. Ang nokno phunuknai. Sorry. 50% message bai phai tongkha. Sorry. 50% message bai phai tongkha. Mungo check khlai di. O option phaiya na, i option phaiya wng tongkha bai. Mota hai kha. Address moderator. O, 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 o. O dang kha nai gidi. Keke bro beng thangkha. Bono bo ri rikha. Jotono ribai khe nai gidi. Wngkha, wngkha, wngkha. Wngkha no tabuk, wngkha bai tabuk. Tabuk wng thangkha. Tabuk join wng lai sidi no. Tabuk o thaising no borok khai wng thangkha. Ar tini kebo phaiya da, Mithun phaiya, beng jen thangkha. Tamo aswk mar mar khe nai tongkha ba wngkha. Nailiya bwle. Ani vlog back khaidi, ang nangya mane ang to. Okay. Tamo thangkha ang siya. Hai mang tongo. Nwng support naiya de ba? Sabo tong comment khaidi tai kebo kwrwi da tai. Wngkhai thang bwlasa jotoni arono. Bai nwng biyang thang phaikha sa tabuk kemni amra choli tong live da choli tong. Ani 50% data pai thangkha. Nini photo se ano naisik kha mar khe. Bobo o photo da ko channel ni de, channel ni profile da nakhai o naikhlaijak da. Ang aro bai aro to da sol nai khe kisa o profile ni bai o ani oro tamsanai wallpaper ni. Biyang thang bai kisa. Nwng simi tong sina dara. Tin jona bwla. Tei kemni live da choli tong. Mwnai ani kai kotor kon khaio, oboni bagwi se mwnai. Ani bai kotor, o bai. Nini bai kotor call khaio. Hwnkhe da Mithun phaiya tini, biyang jen thangkha. Kemni live choli da tong. Malobi Vlogs, abo bai Malobi ni live choli tongo na, aro swngkha na hwnkhe borok. Ah jaga no thangkha na. Mwnai mai di chakha, chakha bai ko bo bai ses na bwthai ang unduro songo. Channel ni bwrwi ano naisik sukha. Nono da naisigwi tong ba? Nini ayang phaising da nai nai gari mokol si philik liya ble tamjani. Da BM nini watch time rok bwswk wngkha kisa sagadi saida mano. Ani le aswk wngya wngwi tongkha 1 year ni upor kai thangmani bagwi. Nini nwng live khaidi tamo le wanajak ba haino ma phainai Danbari, Danbari, Danbari hwnwi swimani Danbari hinwi phaijakha. O ani ang no khaio hai phano borok kwrwi wngkha ang bo salary bole. Nwng to tongo, ang sai man tongo, on, on, nwng to on no wngwi tongo. Nwng simi no ano aborok khai tongo. Sajina rohor di ano sis, o bai, rohor ano. Emne chini kwrwi to chwng bazar ni paimani se. Bai Corona, nwng tini koita o phainai? 9ta o da phainai, 8ta o? Rohormani bai Bisramganj mela o phaidi 29 no. Nini channel mono da wngkha? Wngya kho ani, kaya kho bla tei kisani bagwi. Mora BM maida mai chakha de. Bo mui thokya hinwi mai chaya kho. Mui thokya hin sao tamo mui sasa salaiya. Ani 1 year kai thangmani bagwi nai tanjagwi tongkha do, hwnkhe tanjagwi tongmani bagwi 4000 ghonta swngya wng tongkha tangwi jeni mane kom obo live ni boda add wng si do ang saimanya ang live rogo phaikamo add wngkha hwnkhe tei kisani bagwi ang complete khai rikamo ta. 10ta. Mora bai Corona. Hai manai. Dara nwng tamo phaisi. Ang khai tamo phaliya, phaliya, phaliya hin tongmani. Mai jesa kanda Mithun. Nini profile pic naithok se. Hambai dara hambai. Nwng buphuru live khlaisa. Ang nono saikha malsa 3ta o hinwi. BM bo ani aro phaiya da Mithun bo phaiya. Bai ang le phaio se nini aro da Mithun ni aro bo thango. Tam bai chakha dara mai. Norok oko live khaimani time ek wngwi thango haini bagwi bo bini phaimaya, bo bini phaimaya. Haiphano da Mithun bai tei kaisa mobile bai oko play khai tono bwle. Ang bini live o thangkha hwnkhe nugo. Hwnkhe bai Sampili ni, Sampini dhaka bai Sampili ni bo, Sampili, Sampili swngna boni bo, bo da Mithun miya on khai tono ang nukha. Ono wngya hwnkhe tamo live khaiya sa live daily phai. Ang sai se mani agi e tongo hwnwi dara tabuk se sai mano hwnkhe. PS sorry. Bai chao manai. O, o. Bobita bo phainai naising di. Bo khai thaichungo phainai hinwi samani ani live o. Boni to 4ta phainai bo, bo to ani rok to join se khailiya. Bo khai ani Facebook naitugwi tongmani pho. Bo mela o phainai pho hwnkhe contact khainani tha. Hwnkhe ang bono ani Facebook mung sai rwkha. Haiphano bo naituk maya wngwi tongo ani sobo tang comment khaikhe sakhamu ta. Ang bono sai ri mankhamu. Ani time sob somoi 8:30 no 9ta PM ni bising phaio norok sai mano bwle Corona. Dara ang bo sai mano nini hwnkhe to. Daily live khai di 2 ghonta khai, okay. Okay, ani net pack se paina nai tongkha na. Ai, sorry, sorry, beng hap thangjakha. Ang mobile rok bisi naijakmani bagwi nai net pack to torok ya, ang khe agi sai manya bwla live ni add tongo hwnwi, hwnkhe ani abo se kaisa thangkha ma ta. BM nwng kaijak kha de? Kaijak kha da kaijak ya sabai khe de tabuk Kailabari invite rwbai di kaijak ya hwnkhe. Chwla ba sijak ya ta kaijak da kaijak ya, bwrwi rok khe sijago. Khe tamo aswk sinani muchungkha ba, mora corona, I miss you. Bai simi ang bo saimano muchungo, ang bo saimano muchungo. BM kaijakha, phubini bwrwi bono khibi kharkha. Devdas wngsa tabuk. Okay, da Mithun. Bini bwrwi bono khibi khar thangkha. Hai hai re. Tabuk dino tei no kaijak rok se khar siwi, sikla rok khe kharnai se kom. Je nukmani ta corona mwnai saida mankha. Bai saida mankha po da bini bihik chini bachwi khar thangkha po. So, actually BM sikla si do. Saimano muchungo ang. Khar thangsakha bechara. Biyang bo khar thangkha. Naitugwi tikhlai manliya da. Hwnkhe chwng maichu twi nai naituk laiya na, chwngno sadi, photo rok hordi. Chwng naitugwi nai tikhlai rinai. Soi jona tongo, kintu comment khaiya, BM daktwi daktwi bwrwi naitukdi, da BM naitugwi maya wngwi tongkha, chwngno sadi, chwng rukutung o maichu khaui nai, twlangwi nai, naitugwi nai, lama rogo manya khe achugwi chaui nai, teisa naituknai, chwng to naitugwi riphaiya nono. Chini bachwi no. Tamo kaijak muchung liya de nwng pura chanai kha blesa. Bo chwngno kaijak phano invite se rwglak na. Mwnai nini para boro swngkha mo? Samono swngkha dara? Ano da? Da BM biyang jani khar thangkha, bini bwrwi khar thangkha hinwi samani bosong da khar thangkha. Bo khe chwngno khib thangkha, bini khe, bini bwrwi khe bono khib khar thangkha. O dara ani Bisramganj, Bisramganj. Bisramganj mela tongo 29 ni simi chengnai ta, 29 ni simi 3 din wngkhana. Khe phaidi, norok bo naiphaidi. Da Mithun to phai mangla hakchal ba, mane tongya ba oro. Bisramganj biyang tisa, Bisramganj ni gana o no, ekdom gana no. Himwi thang mano ta. Hamjakma le hamjakha bwkha bai, buino ba hai khe sanai nono mora corona. Sabono hamjakha. Mora BM. Hamjakma le kok le ekdom kwrwng, kok le ekdom rwngsugo, rwngsugo. Hamjakma le hamjakha bwkha bai, buino bahai sase, buino bahai khai. Buino bahai khe sanai. Gan rok bo kwrwng se wngna. Gan rok waisa swk rwchap khwna rwdi nini live bo dara. Chwngbo khwnana muchung bwla nini live ni, nini live o gan rok. Nini o kok ni mo tamo hinai. BM bai se ringdi ano, bai corona bai na BM norok Bisramganj mela o phaidi chwng ko dol Bobita bo phainai po hwnkhe chwng nokno jera bichari rohorna. Norok khe chwngno tamo pai kwlangnai abo sadi, tamo pai kwlangnai chwng khe nokno jera bichari hornai. Chwngno dorja gari rok pai kwlangdi, teddy bear rok. Jono kaisa. Da BM khai dorja gari pai kwlangdi, bai corona khai teddy bear pai kwlangdi. Ekdom kotorma o mela rok khaisi taina da hai. Mwnai Bisramganj o ang khorok bwrwi no bachwi hinwi kok samani tongo do. O bwrwi ni chwla bo ang haino samung khlaio, bini chwla ano buphayung hinwi kok sao. O dara borok khe Bisramganj ni bo para sa. Phiya tabuk le kok ma saya, belai no khatango. O dada tai bachwi no bumung da man nwng dara? Parani bumung eba khai mane o je borokni bumung ta. Chini Laxmi, hi sister, khana khaliya. E chakha bai, Debbarma sabla. Chakha. Lisa mwnai nini para master para bai bwswk jalsa. Chalya amswk chalya. Balukha mwnai tabuk bokha ta o. Saiman khe chakhamung ta ang nokno tai se contact khlai rwi mankha mo tai sini kaham khe. Mane borok bo jaga samung khai tongwi mani sa. Nwng tongma jaga o samung khai tongwi mani da? E bai corona phaidi to mela o. 29 ni simi, 29 wngkha 4 din rok phano wngwi mano, 4 din haya khe 3 din rok wngnai. 3 din to wngnai no wngnai, haiphano bazar ni din rok kwlai thang hwnkhe 4 din rok wng thang ta. Para thangtwi mela berainai. Bai nong yang khe mela rok buphuru tela tong mela rok. Chwng phaiya no nong yang mela o. Sabo tong tamo comment khai bini mwnai Lisa ani amani para Bisramganj no ang jotono sinio, nwng boro tong, poriwi da tong sa. O Bisramganj ni bo para o ba naikhe kaisa, kaisa kho, kaisa kho. Graduation complete wng dorok siko. Nongni ayang watwi de phai, miya phaikha, miya phaikha bai. Miya phaikha, tini khai watwi phailiya, tini khai satung tung tong. Mora mem ani sana wansa haida ma tong. E bai ang se ma tongo, ang nono comment khaikha bwle kumui ni title tamo hinwi. Bai emne ko mane kai solo ta, solo ta wansa bai. Hi. Hello, da Mithun. Is, accident wngkha beng jani. Fire service phai tongkha. Soi jona tongo bwla comment khaidi. Bai Jina Lakshmi maida sakha nwng Deorni tara tong kisa comment khaidi. Da BM nini mani para borok kisa sadi, Bisramganj ni tamo para nwng sino hwnkhe nwng yang rok phaina bwlasa kai mela o phaidi ko bai corona no twi haidi. Is. Recharge bo paina nai tongkha ba. Bazar gana o se ani mani para. Bazar to gana o no tamo mane khai tam para hinjak hai ta. Harmung para da, na master para da, na khai colony. Yes, naithok bai, bai, nwng tabuk da phaisi, bai, naithok. Ma, ang bojong simi lai phaimani kebo se phaiya wngwi tongo. Debbarma ang para o tongya mwnai. O dara bachwi bo da nwng bai da tongwi, nang khe bachwi song khe para o da tong. Ang bo puila bono wansa hino tongo mwnai. Nokni love story sai khna di, kaisa swk bai do, nwng love story chwngno sai khna rwdi live o. Jina Lakshmi miyani simi live o phaimaya. Current kwrwi chini yango dukhu nangjak. O bai nini para bo yango kubui no kisa sadi. Hai S naithok bahai thang. S naithok kaham no mwnai. Mithun aguli tongo. O, o, aguli o da. Hwnkhe ang bo aguli rogo no agi ba bara tongo. Hwnkhe aguli rogo thang thang bwle dara kwmalai se man bwle bachai thang bai. Bo jaga o tong ba aguli ni. S naithok kisa busy mane. O, ang bagwi ta bai mai de sakha. S naithok bai. S naithok. Belai no bum khwnatok, S naithok hwnwi rijak. Ang tai samno blue rinai, blue to nai hinwi sao tai kebo. O bai Jina Lakshmi nono blue rinai da. E. Battery low ani tini electric kwrwi mwnai. O, watwi de wa tang electric tang na khe kuno mungsa swng bagwi de abo khaiton. Kaham de ba S naithok. Master para colony o khe dadu songni, dadu song tong. O, hwnkhe ba ang ma thang thang bwle. Master para hwnkhe ko Rit songni Omrit, Omrit ta, Rit hinwi sakhe sini wano. Rit songni bo master para bwla. Hwnkhe bongni nok phaising da. O Meesho rok tamni notification rohor tong tei kha. Juta rok nari hinwi rang kwrwi o. Biyam. Muitu khlai rikha master para ni o bachai hinmani. O master para ni de master para ni. Milton Vloggers. Uma tabuk se phaio tabuk tabuk tabuk. Biyang kwmai tongo bai. Hello Milton. Hi Milton. Ma tini se phai puila. Miya khe saimanya bai phaiya na, na? S naithok jebono master para o ani friend tongo. Master para hwnkhe jotono sini baio. Master rok simi se tongo aro master para haini bagwi master para. Hwnkhe norok join wngjakya khe ang rinai, sorry. Wngkha ririwana, blue ririwana. Blue ririkha bono bo. College o busy wngwi tabuk sini naibo hai. Acha, o, o. Maija chakha diborni. Mithun Debbarma ani para kebo siniya ta. Para siniya phano dara ang. Nwng to Dholai district hinwi saka, hai phano para to ang saphano to sinigwla hachal haya diba. Khe para khe ang saimanliya ta. Bini nok lai thango, nini nok se sadi. Ani nok ang nini naibo phainai comment khai sanai do oro saliya. Haiya khe Facebook twi sanai, Facebook o phano contact khai di ta ani. Ani Facebook o go friend request hor di. Jina Lakshmi Debbarma Khowai tei Kalyanpur para o ang aswk live bo tong man glak. Bejar khe o Kalyanpur ta, Kalyanpur o ang dol tong bwle ko dol Mithun bo bobo. Ayang nini bwle na Kalyanpur ni sini lai jang khe nara. Nwng 2:30 PM o event rimani ang aphuru hapjakno nwng tangwi jani cancel khai rikha. O ang aphuru screen record khaina naima se do, tamsui nwng thangkha. Swng liya hwnkhe ba, mane thik se khaimaya wngwi tongkha hwnkhe ba cancel wng thangkha te puila, puila bwla ang miya se puila phai hwnkhe tini bo, tini khe screen record puila. Hwnkhe tini bo aswk saimanya kho bwla, haini bagwi cancel wng thangkha ta do. Mwnai nwng tok turma hwnwi da khwna kha sa, ee khwna kha. Bo Milton tamo aswk kok saya ang bai aswk da hamya, hamya ang da Milton. Aswk da hamya ang da Milton. Kok sao tangwi sayang nai sa dol Milton ba joto bai no. O bole kok sa bole ihi ayang ni ya ang. Hai dara tang ayang ni ya hin saka sa. Hello Lisa bahai kaham da. O bai Dipali nwng phaikha. Kaham no bai mai da chakha. Naisa mwnai ang phaikhe malaidi. Phaiphuru khai sadi. Hwnkhe ang phaiyano. Go mela o phaidi mela o. 29, 29 sajokha ang 29 koi baje ni. Oi bai S Debbarma, oi, oi, hello, hello mwnai. S Debbarma, hello, mai da sakadi, bonni kisa sakadi. Corona vlog, S, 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 join karo, join khaidi, join khaidi, ang abo ri rinai. Ang obo ri rinai, blue ri rinai do, S no. Join wngdi. Da BM khe buini support nangya po bo, chwng bono haino support khai hinwi sai mano bo, haino bo blue nangya hinwi sao. Ang joto baino free play, joto baino free play bo. Bai Corona nwng kok saya wngwi, ko dol mithun nwng bo bai kisa kok sagadi po bai Corona bai. Ani maybe kwrwi khe hack wngkha, o hack wng thangkha hai da. Tamkhe hack wngkha sa kwthang khulugwi nadi wngkha. Mora ani live o phai. Bai ni koita bwla phainai ba? Atta o da phainai. Bai Corona. Debbarma, Debbarma tamo mui songwi mai chakha chalisa. Sejna bwthai ang wanduru bai chao bai nwng le. Mai da chakha di boni tamo mui rok songkha. Nwng to onek mui songna keleng ang to nini obo rok naio. Video rok naio, short video rok naio. Mui songmani. Onek mui songnai rok bo salsa swk phaiyano bai chwng mui chanani nini yakni. Sadi bai Corona mora. Ang mora ni live o phaidi. Hai bai Corona. Bai Corona nwng kok saya hwnmani ringwi tongkha bwla nono. Bo joto baino free no ble kok rok sao tai support bo khai ble. Norok khoroknwi no blue rijak ble norok join wng mano ang bai Dipali no bo ri rinai. Bono bo kisa abo khaidi ta support khaidi. Sakha sakha. Sejna bwthai bai. Nwng le, nwng tei sakamo saya kobla sa. Ani live. O, 10ta o se hwnkhe tongkho. 10ta o hwnkhe tongkho. Mai chawi akonwi bisna o habwi no naimano nini live bai. Da Milton, ang no support khaidi, please. Ba, kobo siko. Sikla siko, bono mwnai sikla hen. On tongo. Hambai. Ang chaya kho mai dol tabuk se nogo sok phai drop o, o, o. Da Mithun to haino on tongnai no saimano ang bo bini aro pura naisugo naisugo. 11ta, 11:30ta jora romwi watwi wainai dotino off ma khaikha ang naimaliya. Kids Learning with Rupali, hello Lisa, hello, hello. Oh, dadi bo phaikha. Hello, hello. Kaise, accha hai. Tongo do. Bo chini borok da. Dipali Debbarma e sakha. Kabli chana songo tai milok bosok mui ta tai toktwi baja bai nwng markhe mui songnai rwngo ang nini markhe no mui songma rok naio bwle chajago ang. Mithun Debbarma, hello kids. Hello Dipu, he da Dipu ni bo ang miya live naisukha ble. Da Dipu miya Biswajit hinwi khoroksa tongo. Ko aro sikiri jagwi prank khaijagwi markhe no kirijakha. Ang khai mwnwi se ma tong sio mwnwi mwnwi. Aswk khe kirijakha bo. Oh my God. Rakesh Debbarma tang khe tong bai ko haino tong. Hello, BM bhaiya. Hello, Mithun. Facebook nugwi nang phunai di, Dipu official. Khainai dana tini waisa ang dui din se kwpla hwnkhe waisa miya khainai kha, tini hwnkhe screen record bai khe khainai nai, nainai kwpla phunuknai. Waisa ani Instagram o comment khaidi. Tamo hinwi bumung rijak, omono rijak BM Debbarma hinwi. Ang ani Instagram tongo ang khaiya na. Mithun Debbarma hi. Milton Vlog, okay, sure bai, corona support khainai, tabukno nini channel subscribe khai rinai do. E khai rilai di bai, corona bo oro khai phainai bo live bo. Rakesh join karo. O Rakesh beng thaka, Rakesh Debbarma. Blue da nang sadi Rakesh. New friend, please join. Join khaidi bo bai bo ko. Kids Learning with Rupali. Hello Mithun bai. Da Mithun nana ring tongkha da Dipu, ang bono bo ri rinai do. Blue ri rinai tongo de. Ri rikha. Ri rikha twrang kha di. Ani net pack se paina bagwi message phai tongkha. Phaiya bwla. Rakesh join karo. Beng thangkha, ang bo jora porijakha 25 taka ni mwkhang phone. Phunuknai, phunuknai. Ulni dino. Next time. Tamo blue rikha sa ano. Akon kok kwrwi. Oh, sorry, nono da rijak si. Mwnai nwng nini bachwi no siniya de. Ehe, siniya ble. Channel da tong bachwi ni bo kisa sadi. Oh. Ang uansukmani abo da. Sagadi dara. Tu ID se return. Milton Vloggers bai corona subscribe done. Bai corona bo nono ko abo khairok wano, back khairok wano, bo back khairok se hai phano logi logi back khairok glak ta, logi logi back khairok khe olo ang sabung thango hinwi salaio. Hwnkhe wngwi bo thango, ani bo wngwi thangjak no, hwnkhe bo khairok wano khwna rwo nono. Ta Milton nwngno agino khai, Milton nwngno agino khaijak, o khaijak bo agino. Mar kok ha. Nwng bo bai kok saui YouTube twi phiya nwng siniya ta. Nara ang uansugwi tongmani abo da wngkha sagadi kisa. Abo wngkha de hai ma tongo ang. New friend join, please join karo, join, join. Sorry, call phai di se. Tongadi to. To, da manai. Ani call phai tongkha, ang cut khai ma rikha. Sorry, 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 nokno. Tongadi to kisa. Are. Ang abo khaigena. Ani call phai tongmani bagwi. Like done, thank you, thank you, Dipu. Bai da Milton, dara kalai glak bai nwng bono mwnai si kalai ano. Hello. Pupali, Pupali da hani sika Pupali maijan. Ki khobor? Pupali, Rupali, oh, Rupali da Pupali hinwi rikha. Ani Insta o bo phaidi mwnai, dara nini Insta ni mung tamo mo da, dara do sadi bachwi sabo. Like done, ani blue ridi. Okay, thank you, thank you. Bai Jina Lakshmi, ang nono blue rinai do, tongo de, rinai. Bai Dipali nono se rina hinwi naima se. Ang tei khoroksa no rijak thangkha, nono bo ri rikha do. Jina Lakshmi beng thangkha. Ang tam naithok mai wng tongkha sa. Hai re, beng thangkha sa. Oh, oh, oh. Abse da bim na rijak wang thaising blue. Bono ta ridin sama se bono ri rijak koroi thangwi. Hello, like done. BM ani Insta o bo phaidi do. Phaio dara chwngbo phainai nini Insta o. Sabo sabo ang join khaina. Sabo ang join khaina. Khaidi. Dadi bono na ang rwjakya kho da. Blue rijak khuda, tongmani blue ri rinai. Join khailai di. Jina Lakshmi, oi, oi, sorry, sorry. Ang thaising blue rijak se taisa khai khe jaga. Wngkha nanai. Obo wng thangkha ani keba. Nini video nai sim tongo bai. O, o, ani video de ang oko tini rwja mano naigwna vlog mung sadi dara mito. Anda oko da biye bini eko basai ya da bai malo bida bini. Basai da abo anake bini bai da, sorry dara saya sajak tongkhai nini. Basai da abo nwng ang to tai kebo bai saya bla. Eko abo o live o kok. Rupali join, join karo, join karo, join. Rupali bai join khaibai di. Ang Rupali no rinai. Sorry, sorry, rimanliya. Joto Lisa no like rwbai di, hambai dara nwng sai rwma bagwi. Runa Debbarma, oi sister, hello. Sade, Mithun Debbarma Tiprasa Mithun. Hello Runa, join please, join khailai di, join khailai di. Nwng bini channel no thango ble. Dara abono sagani do, ko obo da, bai Malabi da. Rakesh Debbarma bai nini para biyang sa Bisramganj. BM Debbarma mwnai Lisa, BMZ Debbarma comment khaidi do tini, comment khainai ang, hapnai tini ang, ang aswk Insta rogo hapjakya hai phano net pack pai wngnai ta, khe tini khe ang habwi nai na, Mithun Vlog nini miya live phaio hinwi sai se maya dol, ulo se sai mano, ang miya puila mla sai maliya aswk khe borok bo kwrwi miya khai, mora BM ani bura wngnai de. Bai, bai corona do sakhe de. Ko, tamni sanai khe mo, o, sai paikha bwla na, kumui, kumui ni title tamo. Sai manliya mwnai nwng sabono uansukha. Ang khai kobono uansuk tongo. Bai Malabi no. Norok kwnwi swkango live o bo ek loge phaio hwnkhe ba saimanliya ang. Ani Insta ni mung BMZ Debbarma do, okay, okay. Kalisa mai chagrana taisa daga bai. Nwng bo live o phaidi ang join khainai. Bai Dipali. Menton, sab sabni YouTube channel monetize wngbaikha, sabaikha di, ko dadi buni wngkha, tai khe ko da Mithun ni wngkha, tai khe samni wngkha, ang obolai saimaliya. Sa borok join khainai, ang bai join khaibai di, join khaibai di, ko dadi boni le ko monetize wngkha, tai rang bo mankha se to, ang tamjani kaisa video nukmani bini monetize wngmani video na tamjani nugo. Google, hwnkhe buini alada channel o no nukha sido tubu khai, boni no nugo ta ang. Da Mithun ni bwrwi sabo ang sini, o, sabo sagadi, sabo sadi BM, sabo sadi bo. Ang phai tongo dara di bo. Kumui biyang ni sapai, oh my God. Ang to kaijakya kho. Mithun Debbarma nwng bo saimanya BM do sadi dara kisa sai rwdi hwnkhe chwng teibo support khailai bachai jabo. Dipu Official Mithun ni wife Malabi se Lisa. Oh, ang je uansuk tongmani hai da. Borok bwskango khai live o kwnwi khe phaimani sate wan phai hinwi nai hwnkhe uansuk tong koi koi no phai wngnai hinwi nai. Ma ang tang swkang sai. Ang guess khaimani thik nukha bwlasa khe. Mithun Debbarma sabo sadi. Saliya, saliya, saiman thangkha. Debbarma BM. Mithun Debbarma. Ang live joto baino kok sao. Ihi ang saimankha. BM Debbarma mora bachai saindi wngya da manjakha tabuk le. Ihi aboya, aboya, aboya. Ko bai Malabi nwngnai. Corona Vlogs bai Corona tak mansaka BM Elina sao. Mithun Debbarma haha BM. Saindi vlog, ang no mora BM. Boya, boya, boya do bai saliya. Kobo se bai Malabi se wngnai. M by M. Ang guess khaimani ta. Thik da wngkha sadi. Boya, boya, boya. Mithun Debbarma BM kobor se. Bihik kha thangjagwi kobor wngkha. Dipu Official, corona ene nai chini kami gana se. Oh, na Dipu se bebak sai mano bo saka mane abo kubui no je bai Malobi no wngnai. Em bai kwrwi kha bai, okay. Hi all, oh. Dati join khai ribai di, subscribe khai rikhai kaisa SMS reply ridi, atwi hinkhai ang bo tei waisa sub rinani bagwi. Join khaibaidi bai Jina Lakshmi bai, bai Corona, da Mithun, norok kisa bono da Dipu, norok kisa bai Jina Lakshmi no support khaidi. Hello mwnai, hello. Dipu Official, sandi bahai tong? Mithun Debbarma corona kumui ni tai tamo sadi. Ang bo saimano muchungo able dara. Ang bo saimano muchungo bai, bai sadi please kisa title tamo. Ang bo wansa hai wngjak thangkha. Nwng a kisa video riya da aphuru vlog o reels khaimani abo ang koi bar ma naikha saiman, at least ang sat bar rok naikha na. Naisuka, naisuka ang. Sani Debbarma kaham no da Dipu bai sani maida sakha. Dipu ni ang puni nai bo phainai bole miya bo phai, miya dang kamo buphuru ang phaikha bole. 2-3 din no phaikha ang. Mithun Debbarma kumui ni title sadi. Dara bagwi si sabo swkang sagra di. Dipu, okay, corona. Wansa, wansa ya bai, wansa ya. Debbarma, eke Riyang, eke ba Jamatia rok alada kuno tam title khe sagadi. Rang maya khu. O, dara rang maya khu tene. Tuk to nini to Google AdSense pin rok sok paijak bwla. Ang tabuk sini si hiri hiya kisa din ni kare khai ang tai kisa kare, kisa din ni kare khai ang tai kisa kare khai 4 month ni bagwi no live no video khlai manglak. O tangwi se dara 4 month ni bagwi tamo aphuru khe tamo busy wngnai. Corona ani husband Bengali. Ini Bengali hinwi sable nwngba bai thaisingo ang bo wansa haino wngjago puila hinwi sao mane to wansa ya na bole. Ha ha ha. Dara nwng tini saichak le ma thangya hai se norok kebo sawi maya do hi chwngno ma sanai tini je khe mano ma sanai. Saili Debbarma nogo bo buphuru phainai Mithun, nogo buphuru phainai Mithun. Nogo phainai da Mithun. Phainai Saili mwnai ha ha. Norok, norok ya, ang to bai Malobi bai si. Tini bo naio ang bini to. Kai bai bindi ya boya. Kai mai bai Malobi nung nama hino ang khai da Mithun to khe sade basai bo da khe chwng teibo support khainani bini video rok share khainani bole. Mayung chirikmani khorang khe khwnabaio, Sailini kwpal chirikmano khe khwnabaiya, mora rok mwnai Lisa-no like khai baidi. Ang saya hinwi like se khaimaya borok. Paanch jona se like khaio. Yang khai nai nai di aat jona tong tong. Thaisingo khe teibo borok tong tong mani khe se saya hinwi khaiya. Hambai dara BM nwng sairima bagwi nai. Nono belai belai khe hambai, ang to nini live bo tini pas phainai, mane net pack pai phano ang hotspot pai phano phainai. Saili Debbarma mora BM, Saili Mithun mera hai mora BM, nini ya, nini ya. Alada borok ni se. Okay, bye sis, okay. Bye. Jina Lakshmi already friend. Oh, oh, already friend wngjak agino. Chakha. Like khairi baidi please, like khairi baidi samlai tong Saili Debbarma vlog. Chakha. O tamo bai chakha bai. Nwng tini koita o phainai ko live kisa sai kwlang di ta. Ang bo phainani battery khatam ho gaya mera. Okay, bye. Ko charge ridi. Tai ko da BM songni, da Mithun songni live rogo phaina nangano, ar nini live bo to ang phainai no. Jotoni o phaio ang. Dal mein kuch kala hai corona. Corona ni chwla ang nukya kho phiya kho. Bo phano da Mithun ni bwrwi wng mano. Boya, boya. Boni chwla no nukha ble ang. Bai corona ni kumui no nukha ble. Ko naidi bini vlog o. Puila o kaisa reels video no borok ri rimani tongo, ah jaga o nai naidi. Boya, boya. Boya. Dipu Official. Koranani husband khasiya se. Tel tamo bini dara nwng kisa sadi. Bobita ni aro thang se mangla ang. O bo phai tong khana na, ang bo bini aro ma thangnai bele. Bo ano tes phaiya tini. Ang bono sana hin tongmani ta mela o malainani tai ang Facebook ni bo Facebook ni tam pung thaga kitsa khai. Hwnkhe tam tam jani saka. Da Dipu ni mwnwi tongkha. Je saimanai chup tonglaidi do please. Chup tongya hwnkhe saimano nangya diba? Chwngbo saimano nango bwle. Chwng hwnkhe o like phaima bagwi se pungna na. Hwnkhe tamni bagwi pungkha saimanya. Hi Sukumar Debbarma Sukumar. Hi, hello. Mithun ani bihikno baksa baksa saimano phiya baksa borok saui man. Tabukno sadi, tabukno sadi. Hwnkhe ang bo ani bokhorok mihim kha, ani bang kha, da Mithun ni bwrwi bini jo haiphano bai malo bini wngnai ang. Aruna mwnai ni bwsai khasiya hwnkhe buphuru khasinai. Buphuru khasinai samaliya abo ang bo. Buphuru khasinai sao dikiri dami samanai. Sorry, dadi saui man glak. Okay, okay. Saili de bono bye bye all, bye bye, okay, bye. Babita nini aro kisa. Babita ni aro bo kisa thangnai. Okay, thangda aro bo. 12 jona like rikha na. 12 jona like rikha. Ani khai net pack paina lai tongkha. Soi jona tongkho bwla. Sabo sabo tongkho sadi. Ani bo 1 ghonta kai thangkha, hwnkhe dol Babita to 4ta ni simi phainani sajak, 4ta 5 wng thangkha. Bo phaikhana, thangbai khana bini aro bo. Sabo tongkho kisa sadi, ang bo off khaisinai. Ang bo boni aro thangnai, bono bo support khaina nango. BM Debbarma on. Ma nono belai belai khe hambai dara, nwng pura puilani simi nwng mane paisuk jora twi tongwi tongmani bagwi nai aswk kosto khainai nini net pack rok paide. Ang ani net pack paijak to haiphano ang nini aro phainai, jiska phano phainai ang. Nangkhe net pack dawi phainai, haiya khe hotspot nawi phano phainai ang nini live o tini. Phaidi to dara tini, nini live o phainai ang. Paanch jona tongwi tongo. Tin jona nukjak tongo, tok khai tin jona. Tai 12 ta like rikha na. Hwnkhe ang bo Bobita ni dol Bobita ni aro kisa thangna tini ni bagwi aswk no wngsinai ta. Da BM phaidi do, phaidi phaidi nwng live o phaidi ang join khainai tini nini live o. Miya to phailiya nwng buino support khainai hinwi tini to phainai ble hwnkhe. Mithun, okay bye, okay bye bye, dara bye. Nwng to sab saliya bachwi sabo hwnkhe ba. Ang nono tini live, nini live o jalai suknai. Bachwi no sadi hinwi. Okay, all friends, ang thang sinai battery kwrwi kha. Okay, thank you. Ang live o pai aswk tongmani bagwi.